Nyob rau thaum xyoo 1990 ntawd, ces txawm muaj ob niam txiv, nkawd kuj ua neej muaj nyiaj heev li. Tab sis nkawd ho tsis nyob raws cov kwv tij, ces nkawd txawm khiav mus nyob raws cov neej tsa rau pem yav toj siab, nyob ze rau sab Muas Nploos ntawd. Thaum ntawd nkawd tsuas muaj tib tug tub lub npe hu ua Kawm no. Kawm lawv kuj yog ib tug twb loj tiav hluas lawm, thiab nws twb tau mus kawm ntawv nyob rau nram Vias. Tsis tas li xwb, Kawm kuj yog ib tug uas kawm tau ntawv zoo heev li thiab. Thaum nws kawm tag high school xwb ces nws thiaj li rov qab los rau pem zos no. Nws los mus sab laj rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias nws xav yuav poj niam lawm. Thaum no niam thiab txiv kuj hais rau Kawm hais tias, Me tub, ua li koj hais tias koj xav yuav poj niam no es koj twb nrhiav tau tej tug hluas nkauj koj nyiam txaus lawm los? Kawm thiaj li mam qhia rau nkawd hais tias, Niam thiab txiv, kuv tseem tsis tau nrhiav, tab sis yog neb kam no ces kuv mam li mus nrhiav hauv zos no xwb, es thiaj li yuav muaj cov ntxhais nquag thiab txawj ua noj ua haus yuav los pab tau neb. Kawm niam thiab txiv kuj tsis hais dab tsi ntau, tab sis nkawd tsuas hais rau Kawm hais tias, Me tub, kav tsij mus nrhiav, yog ho nrhiav tau tej tug ntxim nyiam ntxim siab no los coj thaum twg los los tau. Thaum no kuj ua rau Kawm zoo siab heev. Kawm thiaj li tau mus yaum nws ib ob tug npawg kom nrog nws mus tham cov hluas nkauj nyob rau hauv lawv zos. Kawm thiaj li mus tham tau ib tug ntxhais lub npe hu ua Nkauj Cua no. Nkauj Cua kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj ntxim nyiam heev li. Ces Kawm thiab Nkauj Cua nkawd txawm pib sib tham thaum lub 7 hli los mus txog thaum lub 10 hli, uas tab tom txog lub caij pib hlais nplej zom zaws lawm. Thaum ntawd Kawm thiab Nkauj Cua nkawd twb sib tham zoo heev, suav hnub suav hmo tos ntsoov saib lub caij twg zoo, ces nkawd ob leeg yuav sib yuav lawm xwb. Thaum ntawd Kawm tseem tab tom mus nrog nws niam thiab nws txiv lawv hlais nplej npaj yuav coj los noj peb caug. Ces tab tom ho muaj ob peb tug txiv neej tuaj lwm lub zos tuaj uas yog lawv tuaj nrhiav poj niam yuav thiab. Lawv muaj ib co neeg txheeb ze nyob rau hauv lub zos hauv thiaj li qhia lawv tuaj mus saib Nkauj Cua. Thaum lawv tuaj pom Nkauj Cua kuj yog ib tug zoo nkauj ntxim nyiam heev, ces lawv txawm npaj tuaj zov, tuaj soj tau ob peb hnub, uas yog lawv yuav zij Nkauj Cua mus yuav ntag. Thaum Nkauj Cua pheej pom ua cas muaj ib co Hmoob txawv txawv tuaj nyob puag tim tej nram tej so ntsia ntsoov tuaj rau Nkauj Cua. Thaum lub sij hawm Nkauj Cua yuav tawm mus ib txoj kev twg, ces ua rau Nkauj Cua ntshai ntshai tsis tau luag mus li. Yav hmo ntuj ces Nkauj Cua yeej tsis tau luag tawm sab nraum zoov, nws pheej hais kom nws cov niam hluas tawm mus xwb. Cov Hmoob ntawd tuaj zov tau ob hmos zij tsis tau Nkauj Cua li. Ces hnub tom qab Kawm twb ho mus ua teb rov qab los txog tsev, nws txawm npaj siab yuav rov qab tuaj nrog Nkauj Cua nyob. Thaum Kawm tuaj txog tom kev ua cas nws txawm pom ib co txiv neej Hmoob txawv txawv tsis tau pom dua li. Lawv txawm nyob sib tham zom zaws, ntxim li lawv tab tom sib sab laj txog dab tsi. Ces thaum Kawm mus txog Nkauj Cua lawv tsev, Nkauj Cua thiaj li qhia rau Kawm hais tias, Kawm, tau ob hmos no koj tsis tuaj lawm, es muaj ib co niag Hmoob txawv txawv tuaj zov zov, zoo nkaus li lawv yuav tuaj zij kuv tiag. Kawm thiaj li mam rov qab mus tig saib rau puag tom txoj ncauj ke, ua cas cov niag Hmoob ntawd tseem nyob nplawg ntia sib tham zom zaws, tsis mus qhov twg li. Nkauj Cua thiaj li hais rau Kawm hais tias, Kawm, yog koj xav yuav kuv ces koj txawm coj kuv mus kiag tam sim no na. Tsam ib ntsis cov niag Hmoob tod txawm cia li ho lam los zij kiag kuv mus lawm ces koj tsis txhob tu siab na. Kawm thiaj li teb hais tias, Nkauj Cua, kuv yeej yuav yuav kom tau koj xwb, tab sis hmo no kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem mus pw pem teb lawm, es tos li ib ob hmo tom ntej no seb nkawd puas los tsev tso. Thaum ntawd Kawm thiab Nkauj Cua nkawd tseem sawv sib tham nyob rau ntawm Nkauj Cua lawv ib sab qhov rooj yuav mus lawm hauv tsev. Ua cas tos nco xwb ob tug txiv neej txawm cia li ncaj qha los zij kiag Nkauj Cua rub rhe tam sim ntawd. Ces Nkauj Cua txawm qw nrov nrov, nws ntshai dhau hwv lawm ces cia li dim zis ntsos li lawm thiab. Kawm ces twb yoob tag sawv ib cag tshee tshee saib lawm xwb. Thaum Nkauj Cua niam thiab txiv nkawd tawm tuaj ces thiaj li ua hav heev rau ob tug Hmoob ntawd. Ces ob tug Hmoob ntawd thiaj li los pe thiab hais rau niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, peb yeej nyiam neb tus ntxhais heev li mas peb thiaj li ua tau li no lawm, es thov neb zam txoj kev dav pub rau peb. Thaum no niam thiab txiv yeej tsis kam li. Nug Nkauj Cua los Nkauj Cua yeej tsis tau puav pheej, yeej tsis tau paub dua cov Hmoob ntawd dua li thiab. Thaum ntawd lawv sib hais tau muaj kaum tawm nas this, cov Hmoob los kuj hais tsis tau dab tsi li, ces lawv txawm ua ib siab rov qab mus tsev tsis tuaj ntxiv lawm. Thaum ntawd mas Nkauj Cua yeej tuav rawv Kawm sab tes yeej tsis kam tso li. Kawm nrog Nkauj Cua nyob nyob ib nyuag chim, ces Kawm rov qab mus tsev lawm. Tau li ob peb hnub tom qab ces Kawm niam thiab txiv nkawd rov qab los pem teb los, ces Kawm twb tsis tau qhia tej no rau nkawd paub li. Kawm txawm sim mus coj Nkauj Cua los yuav ua poj niam lawm. Kawm thiab Nkauj Cua nkawd sib yuav los tau peb lub xyoo, nkawd muaj ib tug tub thiab twb muaj ib plab yuav los so. Muaj ib hnub Kawm niam thiab txiv nkawd txawm mus ua luam los txog tom kev, raug ib co tub sab khuj thiab muab nkawd ob leeg tua tuag tag nrho huv tib si. Tshuav Kawm thiab Nkauj Cua nkawd ob niam txiv lawm xwb. Thaum no nkawd txawm pib txom nyem zuj zus, thiab nkawd twb ho rov qab muaj dua ib tug me nyuam muaj li peb hlis lawm. Nkawd txawm rov qab mus kheej luaj lawv daim qub teb thiab cog tau ib thaj nplej. Tab tom yog lub caij uas nroj fab fab yuav tau mus nthuav nroj lawm. Muaj ib tag kis sawv ntxov Kawm yuav mus nthuav nroj pem teb, ces Kawm txawm tos es Nkauj Cua mus ev dej tom ntug dej los, es nws rov qab los zov me nyuam tso Kawm mam li mus pem teb. Ces Nkauj Cua txawm ev ib lub thoob mus cug dej rau puag tom ntug zos lawm. Thaum nws mus txog tod ces nws txawm mus ntsib ib tug tswv zos, tus tub xeeb ntxwv lub npe hu ua Ham no. Nws kuj yog ib tug tiav tiav hluas lawm thiab tab tom tuaj cug dej txog ntawd thiab. Ces nkawd txawm sib tham hais lus luag ntxhwb ntxhi thaum lub sij hawm uas nkawd sib tos cug dej nyob rau ntawm tus ciav dej. Ntxim li nkawd yuav sib tham sib nug txog tej lus dhau cai lawm, ces thiaj li ua rau nkawd muaj siab. Txij li ntawd los ces nkawd txawm niaj tag kis sawv ntxov ntxov tuaj mus cug dej, tab sis yog nkawd nyiag sib teem caij tuaj mus sib ntsib sib cuag sib tham rau puag tom ntug zos, tsis pub Kawm paub txog li. Txhua txhua tag kis ces Nkauj Cua yeej sawv ntxov ntxov tuaj mus ev dej kom los txog tsev, ua ntej thaum Kawm tsis tau mus ua teb. Ces tau li xya yim hnub ntawd mas Nkauj Cua nquag nquag sawv thaum 4 moos mus ev dej ib leeg. Tos Kawm hnov xwb ces Nkauj Cua twb ev dej rov qab los txog tsev lawm. Muaj ib tag kis sawv ntxov Nkauj Cua nyuam qhuav tawm plaws mus ev dej muab lub qhov rooj qos kiag rau. Kawm hnov dheev ces nws txawm xav zoj hais tias, Ab, ua cas Nkauj Cua twb ib txwm tsis mus ev dej ntxov npaum li no sas? Cas tau ob peb hnub no es nws niam tau tau luag sawv ntxov mus ev dej ib leeg lawm ne? Tseem ntxov tag npaum li no me nyuam tsis tau sawv thiab. Kuv sim mus soj saib yog nws mus dab tsi tiag ne. Thaum no Kawm thiaj li maj nrawm nroos caum qab mus txog ntua rau puag tom ntug zos uas yog qhov chaw lawv niaj tag kis mus cug dej. Ua cas txawm pom Nkauj Cua thiab Ham nkawd ob leeg tab tom cug dej hais lus luag ntxhwb ntxhi ua ke, tsis paub xyov nkawd tham txog dab tsi li. Ces Kawm cia li ua twj ywm tig rov qab los mus tsev lawm. Ib nyuag chim zoj li 30 tawm nas this, hnov cov neeg sawv zom zaws nqa thoob nrov nrib nrib nrawb nrawb mus cug dej zom zaws lawm, ces Nkauj Cua mam li ev dej los txog tsev. Pom Kawm zaum tib tug chim chim ntawm ntug cub yeej tsis xav hais lus rau leej twg li. Nkauj Cua thiaj li nug hais tias, Koj txiv, es koj tsis npaj yuav mus ua teb los? Thaum no Kawm npau taws dhau heev lawm, ces nws txawm nug Nkauj Cua hais tias, Koj niam, ua cas tau ob peb tag kis no es koj niam tau tau luag sawv ntxov mus cug dej rau puag tom ntug zos, es ua li tag kis no leej twg nrog koj mus cug dej na? Nkauj Cua nres zog ib pliag, ces thiaj li teb hais tias, Koj txiv, tsis muaj leej twg as, kuv ib leeg xwb. Thaum no Kawm thiaj li paub kiag hais tias yog Nkauj Cua dag nws lawm, ua rau Kawm haj yam chim ceev ceev, thiaj li nug Nkauj Cua hais tias, Es tus puag ta nrog koj cug dej ua ke puag tom ntug zos tod yog leej twg? Yog koj qhia los ces txawm qhia, yog koj qhia tsis tau, kuv yuav coj koj mus foob rau pem tswv zos hais tias koj tham hluas nraug ntag no na. Thaum Kawm hais li no tag ces Nkauj Cua txawm tsis txaus siab thiab tsis zoo siab li. Kawm hais li no mas yog Kawm saib tsis taus Nkauj Cua lawm, es thiaj li liam hais tias yog Nkauj Cua tham hluas nraug. Thaum no Nkauj Cua tsis txaus siab thiaj li hais rau Kawm hais tias, Koj txiv, koj muaj peev xwm liam hais tias yog kuv tham hluas nraug, tab sis koj muab twb tsis tau tes qhov twg los ua pov thawj, mas kuv tsis txaus siab, kuv yuav coj koj mus foob rau pem tswv zos xwb xwb thiaj tag. Thaum no ua rau Kawm xav xav, ua cas ib tug kwv tij los yus tsis muaj, ho ib tug pov thawj los yus twb ntes tsis tau li thiab, es tseem hais tej lus no kom poj niam tau cai thiab yuav ua li cas? Thaum no Kawm thiaj li mam rov qab ua tib zoo ntxias kom Nkauj Cua zoo siab. Kawm thiaj li hais rau Nkauj Cua hais tias, Koj niam, thov koj zam txim rau kuv nawb. Xyov yog ua li cas kuv cia li lam xav tau ces cia li hais tau lawm xwb, es tsuas yog koj coj ncaj ncees rau kuv xwb ces tau lawm. Es kav liam wb tsis txhob muab wb lub neej coj mus xyav rau luag teb luag chaw tsam luag saib tsis taus wb. Niam thiab txiv nkawd los txoj hmoo tsis muaj, nkawd twb tsis nyob tag lawm, tshuav wb lawm xwb, es xav kom wb ob leeg sib sib hlub xwb os. Thaum hais li no tag ces Kawm txawm npaj mus ua teb lawm. Hnub ntawd Nkauj Cua thiaj li coj Kawm mus foob rau pem tswv zos. Nkauj Cua lub tswv yim mas nws yeej paub hais tias tswv zos yuav tsum pab nws lawm xwb. Tib hnub ntawd thiab xwb thaum yuav tsaus ntuj, ces Kawm tab tom los pem teb los txog ntua tsev, ua cas tsis pom Nkauj Cua thiab nws ob tug me nyuam lawm. Ces txawm muaj ob tug hluas khiav khiav tuaj hais rau Kawm hais tias, Tij laug, tswv zos hais tias kom koj mus pem tswv zos tam sim no. Thaum no ua rau Kawm poob siab nthav, nws mam li ram dheev txog hais tias tej zaum yog Nkauj Cua coj nws mus foob rau pem tswv zos lawm xwb ntag. Kawm thiaj li nrog ob tug hluas ntawd ceev nrooj mus txog ntua rau pem tswv zos lub tsev. Ua ciav luag kev txwj laus neeg twb tuaj zaum puv rooj tag, nyob tos Kawm lawm xwb. Lawv thiaj li mam qhia lub txim rau Kawm hais tias, Kawm, koj lub txim hnub no mas peb yuav muab koj nplua, rau qhov koj tau liam hais tias tus tswv zos tus tub Ham thiab koj tus poj niam Nkauj Cua nkawd tau sib tham sib deev yam tsis muaj pov thawj tim khawv qhov twg li. Koj ua li no mas yog koj ua saib tsis taus tus tswv zos lawm, ces peb yuav muab koj nplua 12 lag nyiaj coj los mus kho ib tsoom kev txwj laus neeg, kho tus tswv zos thiab tus tub Ham tib si. Thaum lawv txiav txim li no tag ces lawv muab Kawm nplua tag, lawv thiaj li mam ntuas Kawm nkawd ob niam txiv kom rov qab los mus tsev los mus ua neej sib sib hlub xwb. Kawm twb txom txom nyem, niam txiv tuag tag tsis muaj kwv tij, los tseem raug lawv muab nplua nyiaj tag tsis tshuav ib yam dab tsi li lawm. Ua rau Kawm tu tu siab, Kawm xav hais tias cas tsis paub li thaud es cia lawv muab zij kiag mus. Yus nco los tsuas nco ib ntus thiab khuv xim ib ntus xwb ntshe yuav zoo dua. Xav hais tias nws nim ua zaj ua ntxeev es tsis kam lawv zij mus li, es yog tau yus ces ntshe yuav sib sib hlub no ua cas tseem ua rau yus lub neej txom nyem tag npaum li no, siab ntsws khaub hlab tag. Thaum no nws twb tsis xav hlub yus, twb tsis xav nrog yus ua neej lawm thiab. Niaj hnub cem yus pluag tsis muaj pluag xwb. Muaj ib hnub Kawm thiaj li hlawv ib teg xyab nqa tawm plaws nraum zoov, txhos caug ntua thov lub ntuj, Kawm peb los av tag nrho. Ib tug txiv neej yawg yog thaum zoo li no, xav txog rau ntawm tus poj niam ces yeej tsis tsim nyog ua li no, tiam sis yog xav txog rau ntawm lwm tus txoj kev lim hiam coj tsis ncaj ncees. Thaum lub kua muag txiv neej yawg poob nthav tawm los, tsa suab hlo quaj lawm, ces yeej kawg tswv yim tag, tsuas saib ntsoov rau saum lub ntuj saib puas yuav muaj kev ncaj ncees li cas rau yus lawm xwb. Tau ob peb hnub tom qab muaj ib tag kis sawv ntxov, Nkauj Cua txawm rov qab sawv mus ev dej rau puag tom ntug zos, ces Kawm txawm yuav soj qab mus. Nws yuav mus ntes kiag kom tau coj mus cob kiag rau tswv zos, saib tswv zos yuav txaj muag npaum li cas. Thaum Kawm caum qab mus txog ua ciav, pom Nkauj Cua thiab Ham nkawd tab tom muaj kev lom zem ua ke. Thaum no mas Kawm chim heev, nws thiaj li rho hlo nws rab riam los mus twb nkaus rau Ham lub caj dab tshuav hlais lawm xwb. Ua rau Ham tshee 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 thiab thov lo lus, thov kom tsis txhob ua li cas txhob tua nws. Ces thaum ntawd Nkauj Cua txawm sawv los nrog Kawm sib hais sib txeeb rab riam. Kawm los kuj yog ib tug neeg zoo, nws yeej tua tsis tau neeg tiag. Thaum Kawm thiab Nkauj Cua nkawd tseem sib hais sib txeeb rab riam ntawd, ua cas tos nco xwb Ham txawm sim mus nrhiav tau ib tug tog taws qhuav coj los xa tib qws ua nws Kawm npau hlo khwb nkaus ntawd. Ces Ham cia li rau siab ntso loos ua nws Kawm taub hau tawg tag, Kawm cia li tuag ntawd lawm. Thaum ntawd Ham thiab Nkauj Cua nkawd mam li nco ntshai hais tias nyob tsam ho lam muaj neeg tuaj cug dej es lawv ho tuaj pom thiab, vim hais tias twb pib pom kev lawm. Ces nkawd ob leeg mam li sib pab cug dej coj los mus ntxuav tej nyuag ntshav pawg lug ib ncig ntawd, thiab muab nkawd ob lub thoob cuam pov tseg rau puag tom hav fab. Ces nkawd mam li los mus sib pab cab Kawm lub cev coj mus pov rau puag nram ib lub nyuag kwj ha qhuav, tsuab ib co nyuag nplooj lwg coj los vov, thiab dam ob peb tug nyuag khaub coj los mus tsuam rau xwb. Ces nkawd ob leeg mam li nrhiav kev lug mus lwm qhov, tsis nyob ntawd yeej tsis rov qab mus txoj qub kev ntawd, nyob tsam lawv ho tuaj pom nkawd ua ke thaum yav sawv ntxov ntawd thiab. Ces nkawd thiaj li mam txais kev mus lwm qhov, ib leeg tsis paub ib leeg li lawm. Thaum Nkauj Cua rov qab los txog tsev ces nws ob tug me nyuam twb tseem tsis tau sawv thiab. Twb tau ib hnub tom qab lawm ces Nkauj Cua mam li mus hais rau cov neeg zej zog kom sawv daws tuaj mus nrog nws sib pab nrhiav saib Kawm mus rau qhov twg lawm tsis pom Kawm los li. Ces tag nrho Kawm cov neeg txheeb ze thiab Kawm ob peb tug npawg, lawv sawv daws thiaj li tuaj mus sib pab nrhiav rau puag tim Kawm nkawd daim teb, mus nrhiav rau puag tim tej chaw yos hav zoov, taug txhua lub kwj ha txhua nrho los yeej nrhiav tsis pom Kawm lub cev li. Tag nrho kawm cov txheeb ze thiab ob peb tug npawg, lawv thiaj li tuaj muab Nkauj Cua cem cem txaus. Lawv yeej paub hais tias yog tim Nkauj Cua es kawm thiaj li mus tuag li no lawm, tab sis mas ho nrhiav tsis tau pov thawj, nrhiav tsis tau kawm lub cev li, ces lawv tsis pom qab yuav muaj lub txim nog rau Nkauj Cua xwb. Tom qab thaum kawm tuag tag ntawd ces yeej tsis muaj ib tug txiv neej twg yuav tuaj pe los yog tuaj tham tuaj yuav kawm tus poj niam uas yog Nkauj Cua li, vim hais tias lawv yeej ib txwm hnov nkawd lub moo tsis zoo ua ntej ntawd lawm. Kawm los ho tuag tsis muaj ntxa thiab ces sawv daws tsis zoo tuaj tham tuaj yuav kawm tus poj niam. Ces twb nyob nyob tau peb lub hlis tom qab, thaum tej kev txhawj kev ntshai li no twb dhau zog lawm, thiab sawv daws twb nyob tus me ntsis lawm. Thaum ntawd ces Ham thiab Nkauj Cua nkawd mam li rov qab pib sib tham tau li ob peb nyuag hmo xwb, ces nkawd txawm cia li sib yuav lawm tiag. Thaum no mas ua rau cov neeg zej zog mas ceeb tag, sawv daws ua tsis tau li cas vim hais tias tus tswv zos yog tus tsis hais dab tsi thiab, ces cia li kav liam lawm xwb. Thaum nkawd sib yuav tag tau li ib lub hlis ntawd xwb, ces Ham txawm cia li mob mob qaug txaj sawv tsis taus tau ob peb hnub ntawd, thiaj li mus saib yaig, lawv thiaj li hais rau Ham hais tias, me tub na, ntshe yog koj mus yuav tau luag qub poj niam uas luag yeej tsis tso tseg li, mas luag thiaj li yuav los zov rawv los ua rau koj lawm xwb. Ces thiaj li yuav tau muab teem li ob peb hnub seb puas zoo, yog hais tias zoo lawm no ces yuav tau pauj. Ces tau li peb plaub hnub tom qab ua ciav Ham txawm zoo lawm tiag, tab sis yeej tseem tsis tau pauj li. Ces Ham txawm hais rau Nkauj Cua hais tias, koj niam, wb sim rov qab mus saib kawm lub niag cev tuag saib zoo li cas lawm. Ces nkawd ob niam txiv txawm mus, thaum nkawd mus txog, ces ua cas dab tsi twb los muab kawm lub cev rub tawm ib yav txha nyob rau ib qho pem toj nram hav. Ho pom lub txha taub hau ces tseem nyob chev cees nplooj lwg twb muab vov yuav tag. Ho tsis hais tias kav liam es ua twj ywm ho, ntshe Ham yeej yog ib tug neeg phem thiab. Ces nws txawm cem ob peb nyuag los hais tias, yuav tau yus ruam yus thiaj li tuaj tuag li no lawm xwb, kav tsij mus thawj thiab es tsis txhob los luaj looj koov kuv tsam kuv haj yam chim tshaj no na. Ces Ham txawm cia li xuas teb lawg taw ncaws kom ua nws lub pob tsaig ntawd ya plaws li lub pob npas ntag no na. Ua cas lub niag txha taub hau ntawd tsis yog ya plaws ho, lub niag pob tsaig txawm cia li tom npuab nkaus Ham lub ntsis khau lauj. Ua cas rhais nrees rau ntawm Ham lub ntsis khau tsis plam li ces thaum ntawd ces Ham rhiab nchov npaum li cas los tsis poob li lauj, coj mus lawg ub lawg no los tsis plam li thiab. Ces Nkauj Cua thiaj li rho hlo rab niag mus txuas coj los, koj niam yuav heev npaum li cas, wb pom xeeb tua tau koj lawm wb yeej tsis ntshai koj kiag li ntag. Nkauj Cua cem li no tag nrho, ces nws xuas qwb txuas xa tib lawg ua nws lub txha taub hau ntawd tawg txhais ya dawb vog ntsoog mos nyoos xwb. Nkawd ob leeg cia li maj nrawm nroos rov qab los tsev lawm. Los pw hmo ntawd kiag xwb ua cas Ham sab ko taw mas mob ncu nco npaum nkaus li qaib thos lauj. Ntsaj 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 pw tsis taus li. Sawv tsees rov qab los saib seb yog doog li cas thiab tos qhov twg ua cas yuav mob tag npaum li. Xyov yog yeej muaj dab ua tiag los xyov yog thaum nws mus siv zog ncaws dhau hwv lawm qis taw, tseem coj los lawg ub lawg no thiab ntshe qis lawm. Ces tau muaj li kaum tawm hnub ntawd ces Ham yeej ntoog mob ib hmo ib hmo ib hmo ces thiaj li mus nrhiav tshuaj thiab thiaj li mus thov lawv ua khawv koob ob peb zaug rau. Tom qab no kuj zoo lawm thiab. Ham thiab Nkauj Cua nkawd sib yuav los tau li ib lub xyoos tom qab, thaum txog lub caij mus luaj teb ces nkawd txawm yuav mus nrhiav teb tshiab ua. Nyob ze rau sab Muas Nploom ntawd mas muaj ib co khaib thaj qub qub thaum ub, txuas rau ib lub laj roob loj loj tag kev. Ces nkawd mus luaj teb ntov ntoo tau ob peb hnub ntawd nkawd twb luaj tag ib nrab ntau lawm. Ces nkawd txawm rov qab los tsev tso, hnub tom qab mam li mus kheev luaj kom tag. Ces thaum nkawd rov qab mus luaj teb ntawd nkawd mus luaj ib hnub nto plaws saum luag teb, ntxeev hlo sab nraud ntsia ntsoov rau puag tid ces yog lub khaib thaj Muas Nploom qub qub thaum ub. Tsis hais tias kav liam tso tseg txij li ntawd xwb ho, Ham txawm xav zoj hais tias, ces luaj ib nyuag qho li ib dag ntxiv tso. Ces thaum ntawd tab tom ncaj rau muaj ib co niag hmab ntau ntau, ho muaj ib tsob ntoo luaj nkaus ib puag no. Ham txawm muab rab niag mus txuas coj mus txo txo cov niag hmab, ho Nkauj Cua twb los zaum ib nyuag qho deb pem no saib lawm xwb. Ua cas txawm hnov nrov ib teg zoo nkaus li rab txuas mus raug pob zeb nrov nrawm no xwb. Tam sim ntawd ces suab lub tes taw nrov npoog ua av qeeg nkaws nqa hlo. Ham ces pom kaub hlab ya ya, hnov cov av poob zeeg rov qab los nrov zig zuag no xwb. Thaum no Nkauj Cua ib ce tuag tag mam li sawv tsees khiav mus saib ces Ham nqaij twb dhia tag tsis tau luag ntsia li. Nkauj Cua mam li tsa suab hlo quaj khiav ua plhu tuag tag rov qab los mus rau puag nram zos no. mam li los mus hais kwv hais tij ces sawv daws mam li nqa ntaub mus coj mus khaws ham cov nqaij ib qho zuj zus coj los ua dab ua qhua. Tau li ib nyuag hnub ntawd xwb ces txawm muab coj mus faus lawm. Cov kwv tij thiaj li yuav muab Nkauj Cua txis rau ib tug kwv yuav no, tab sis Ham niam thiab txiv tsis kam, ces lawv txawm cia Nkauj Cua nws nyob nws li ntawd, tsis muaj leej twg kam yuav, tsis muaj leej twg tuaj tham li. Ces tau ib nyuag ntu tom qab no Nkauj Cua txawm cia li vwm vwm tsis paub tom ntej tom qab li lawm. Nkauj Cua niam thiab txiv lawv thiaj li tuaj coj nws ob tug me nyuam coj mus tu lawm. Tej thaum Nkauj Cua feeb meej ces nws kuj nrog sawv daws tham meej pem thiab nws kuj qhia nws tej teeb meem yav tag uas nws thiab Ham nkawd tau ua phem li cas rau Kawm. Tiam sis thaum ntawd nws niag vwm vwm ces sawv daws twb tsis quav ntsej nws lawm. Ho thaum nws feeb tsis meej lawm ces nws txawm ev ib lub niag kawm mus rau puag tim tej toj ntxas mus quaj quaj nyiav nyiav ib lub ntxa rau ib lub ntxa. Nws hais tias cov ntawd yog nws tus txiv thiab cov me nyuam no. Tsis tas li xwb, nws mus rau puag tim tej ntxa mus xawb tej khoom noj uas luag xa tshais tuaj rau cov neeg tuag noj tim ntxa, tsis paub xyov qub los tshiab ntev los luv li lawm, ces nws txawm mus xawb noj. Ua ua tom qab no tsis paub hais tias xyov yog nws mob phab nyaj los xyov yog ua li cas rau nws li. Ces cov neeg mus ua liaj ua teb mus dhau kev los txawm los pom nws tuag tib tug txhav txhav rau puag tim ntug kev. Thaum no ces yeej tsis muaj leej twg tuaj lees coj mus ua lawv dab lawv qhua li lawm. Ces sawv daws cia li mus sib pab khawb qhov muab coj mus faus ua qab kev luag lawm xwb. Es zaj no kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg li no xwb, tom qab thaum sawv daws mloog tag lawm, nej mam li coj mus xav seb ua cas ho muaj tej lub neej los mus zoo li no thiab. Thaum yus tsis sib tau los ho yuav nco nco mob mob siab mus tag yus ib tiam neej. Thaum ho sib tau kiag lawm ua cas ho tsis sib hlub mus kom txog hnub kawg kom tsim nyog yus txoj kev sib ntshaw. Tus uas raug luag zij mus lawm los yus tsis txhob khuv khuv xim, txhob xav hais tias ntshe nws yog tus uas zoo tshaj nyob rau hauv yus tiam neej no lawm xwb. Hmoov tsis sib haum, ces tseev nej yuav sib hlub sib ntshaw sib nco npaum li cas, sib yuav tau kiag los lwm hnub yeej yuav muaj tej teeb meem zoo nkaus li zaj kuv piav no los kuj muaj thiab. Muaj tej tug hluas nkauj uas yus tham zoo zoo es raug luag zij coj mus yuav lawm, es yus quaj quaj nco nco, yus nim noj tshuaj tuag ob peb zaug cov laus pab pab cawm cawm yus ciaj rov qab los. Kom nej nco qab ntsoov hais tias yog luag muab coj mus keb yus lub txhoj lawm xwb no na. Es ua nej sawv daws tsaug uas nej tig los mloog thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Nyob zoo nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua.